Ahishe koile toh apni khan discount pai jabo. Hika laga yate para. Hello guys, welcome back to another video and new video te welcome kuri ase. Aji moi yate apni khan ke ekta information ekta good news ekta kobole karne ahi ase. Bishi lamba nohoi, short para kobole ase apni khan para first last sai thakibi. Ena saise koile apni khan para ki koi ase nohoile ki ase apni khan buji jabo. To ami khan para sai saise koile first yate ami khan para dikhi pabo A Class Driving School Agri Expo, Fort Mine, German te ase, Dimapur. Aro admission going on la niche saise koile short term aro long term dikhibo. Aro short term la te 11 days, fees 6000 aro 14 kilometer per day, Monday to Friday enika dina ase. Aro long term te bi 1 month, fees 6000 aro 7 kilometer per day, Monday to Friday. Certificate will be issued after the completion of the course. Ena dina ase. To ami khan sob yate contact number bi yate dina ase. Ami khan pa yate sai sabi. Aro apni khan pa yate pura details etu laga to apni khan pa dikhi loise koina hope kuri ase. Etu nisina yate moi la side pra jodi apni khan pra hikabole mon ase koile to contact kuribi, description te contact number dibo. Enika kurina apni khan pra contact kurina moikhan ke kotha kurise koile to moi la side pra ahise koile to apni khan discount pai jabo. 6000 bishi ase koina nabhabibi, etu niche te discount pai jabo. Konoba manu hikabole mon thakise koile sob manu ke share kuri dibi etu video tu, aro sob manu pra yate contact kurina ahibo pare de koina Dimapur te apni khan ke jaga laga aro kina hikai ase to olop apni khan ke video dikhai dibo. Ahibi, sai thakibo. Etu khan sob ase hika laga, yate para pala pali hikabo. Etu khan ase, ground etu ase. Jaga eman dangor ase, sob yate para hikabo pare. Apni khan ahibi. Aro etia manu khan bi ahina ase. Kunba toh hikibole shuru hoi ase etu toh. Enika cholai na hiki na kiba kuribo. Etu piche te jaga bi dangor ase, toh apni khan ahina hikabo pare koina koi di ase. Aro hika tu koile first class A1, A to Z hikabole ase. First class, apni khan bhal para mon dina hikaise koile tu bishi bhal hobo ase etu karne. Ahibi hikabole.